Sálmur 72. Guð, sel konungi í hendur dóma þína og konungsinni réttlæti þitt, að hann dæmi líð þinn með réttvísi og þína þjáðu með sanngirni. Fjöllin beri líðnum frið og hálsarnir réttlæti. Hann láti hennar þjáðu meðal líðsins ná rétti sínum, hann hjálpi hennum snauðu og kremji kúar hann. Þá mun hann lifa meðan sólin skín og tunglið ber birtu frá kyni til kyns. Hann mun falla sem regn á slæjuland, sem regnskúrir vökva landið. Hans daga skal réttlæti blómgast og glóttir friðar, uns tunglið eigi framar til. Og hann skal ríkja frá hafi til hafs, frá fljótinu til endimarka jarðar. Fjandmenn hans skulu beygja kné fyrir honum og óvinir hans sleikja duftið. Konungarnir frá Tarsis og Eilöndunum skulu koma með gjafir, konungarnir frá Saba og Seba skulu færa skatt. Og allir konungar skulu lúta honum, allar þjóðir þjóna honum. Hann bjargar hennum snauða hrópar á hjálp, og hennum þjáða engin liðsinnir. Hann umkasti við bástadda og snauða og fátækum hjálpar hann. Frá ofbeldi og ofríki leysir hann þá og blóð þeirra dýrmætt í augum hans. Hann mun lifa og menn munu gefa honum sapa gull, menn munu sífellt biðja fyrir honum og blessa hann liðlangan daginn. Gnóttir korns munu vera í landinu, á fjallatindunum. Í gróðri þess mun þjóta eins og í Líbanon, og menn skulu spretta upp í borgunum eins og gras úr jörðu. Nafn hans mun vara að eilífu meðan sólin skín mun nafn hans gróa, og með honum skulu allar ættkvíslir jarðarinnar óska sér blessunar. Allar þjóðir munu hann sælan segja. Lofaður sé Drottinn, Guð Ísraels Guð, sem einn gjörir furðuverk, og lofað sé hans dýrlega nafnum eilífð, og öll jörðin fyllist dýrð hans. Amen, amen. Bænir Davíðs Ísæssonar á enda. Sálmur 73. Vissulega Guð góður við Ísrael, við þá sem hjartarhreinir Nærri lá að fætur mínir hrösuðu, lítið vantað á að ég skrenaði skrefi, því ég fylltist gremju út af hinum hrokafullu. Þegar ég sá gengi hinna guðlausu, þeir hafa engar hörmungar að bera, líkami þeirra heill og hraustur. Þeim mætir engin mæða sem öðrum mönnum, og þeir verða eigi fyrir neinum áföllum eins og aðrir menn. Fyrir því hrokin hálsfesti þeirra, þeir eru sveipaðir ofríki eins og yfirhöfn. Frá mör hjarta kemur misgjörð þeirra, gindir þeirra ganga fram úr öllu hófi. Þeir spotta og tala af ílsku, mæla kúunar orði mikil mennsku sinni. Með munni sínum snerta þeir himinin, en tunga þeirra tíðförul jörðina. Fyrir því aðhyllist líðurinn þá og teygar gnóttir vass. Þeir segja, hvernig ætti Guð að vita og hinn hæsti að hafa nokkra þekkingu. Sjá þessir menn guðlausir og þó lifa þeir ætíð áhyggjulausir og auka efni sín. Vissulega hef ég til ónýtis haldið hjarta mínu hreinu og þvegið hendur mínar í sakleysi. Ég þjáist allan daginn og á hverjum morgni bíður mig hirting. Ef ég hefði haft í hyggju að tala þannig, sjá, þá hefði ég brugðið trúnaði við kyn barna þinna. En ég hugsaði hvernig ég ætti að skilja það. Það var erfitt í augum mínum. Uns ég komin í helgidóma Guðs og skildi afdrif þeirra. Vissulega setur þú þá á sleipa jörð, þú lætur þá falla í rústir. Sviplega verða þeir að líða undir lok, tortímdir af skelfingum. Eins og draumur maður vaknar, þannig fyrirlítur þú Drottinn, mynd þeirra þú ríst á fætur. Þegar beiskja var í hjarta mínu og kvölin níst í hug minn, þá var ég fáraðlingur og vissi ekkert, var sem skynlaus skepna gagnvart þér. En ég ætíð hjá þér, þú heldur í hægri hönd mína. Þú munt leiða mig eftir ályktun þinni og síðan munt þú taka við mér í dýrð. Hvern á ég annars að á himnum, og hafi ég þig, hyrði ég eigi neitt á jörðu. Þótt hold mitt og hjarta tærist, Guð bjarg hjarta míns og hlutskipti mitt eilíf. Því sjá, þeir sem fjarlægast þig farast, þú afmáir alla þá sem þér ótrúir. En mín gæði það að vera nálægt Guði. Ég hef gjört Drottinn að athvarfi mínu og segi frá öllum verkum þínum. Sálmur 74. Hví hefur þú Guð hafnað oss að fullu, hví ríkur reiði þín gegn gæslu hjörðinni. Hafi í minni söfnu þinn þú aflaðir forðum og leystir til þess að vera kynkvísl óðals þíns. Hafi í minni Síónfjall þar sem þú hefur tekið þér bústað.
bein þú skrefum þínum til hinna endalausu rústa. Öllu hafa óvinirnir spillt í helgidóminum. Fjandmenn þínir grenjuðu inn á samkomustað þínum, reistu upp hermerki sín. Eins og menn sem reiða hátt axir í þykkum skógi, höggva þeir allan útskurð, mölvað með exi og hamri. Þeir hafa lagt eld í helgidóm þinn, vanhelga bústað nafns þíns til grunna. Þeir hugsuðu með sjálfum sér, vér skulum tortíma þeim öllum. Og þeir brenndu öll samkomuhús Guðs í landinu. Við sjáum eigi merki vor, þar engin spámaður framar og engin hjá oss sem veit hve lengi. Hversu lengi ó Guð á fjandmaðurinn að hæða, á óvinnurinn að spotta nafn þitt aldur? Hví dregur þú að þér hönd þína, hví geymir þú hægri hönd þína í barmi þér? Og þó Guð konungur minn frá fornum tíðum, sá framkvæmur hjálpræðisverk á jörðu. Þú klaufst hafið með mætti þínum, þú braust sundur höfuð drekans á vatninu. Þú mólaðir sundur hausa Levíatans, gafst hann dýrum eyðmerkurinnar að æti. Þú lést lindir og læki spretta upp, þú þurrkaðir upp sírennandi ár. Þinn dagurinn og þín nóttin, þú gerðir ljós og sól. Þú settir öll takmörk jarðarinnar, sumar og vetur hefur þú gjört. Minnst þess drottin að óvinurinn lastmælir og heimskur líður smána nafn þitt. Ofur sem legi villidýrum sál turtildúfu þinnar, gleym ei aldur lífi þinnar hrjáðu. Gef gætur að sáttmála þínum, því að skúmaskot landsins full af bælum ofríkisins. Lát ei þannig kúun sætir snúa aftur með svívirðing. Lát hina hrjáðu og snauðu lofa nafn þitt. Rís upp, Guð, berst fyrir málefni þínu. Minnst þú háðungar þeirra þú sætir af heimskingjum daginn á enda. Gleym ei hrópi fjenda þinna, glaumkæti andstæðinga þinna, þeir sífellt stígur upp. Sálmur 75. Vér lofum þig, ó Guð, vér lofum þig, og þeir ákalla nafn þitt, segja frá dásemdarverkum þínum. Þegar mér þykir tími til komin dæmi ég réttvísislega, þótt jörðin skjálfi með öllum þeim á henni búa, þá hef ég samt fest stóðir. Ég segi við hina hrokafullu, sýnið eigi hroka, og við hina óguðlegu, hefjið eigi hornin. Hefjið eigi hornin gegn himninum, mælið eigi drambirðin hnakka kertir. Því að hvorki frá austri né vestri, né frá eyðimörkinni kemur neitt sem veitt geti uppreisn. Heldur Guð sá sem dæmir, hann niðurlægir annan og upphefur hinn. Því að bikar í hendi drottins, með freyðandi víni fullur af kryddi, af því skengir hann, já, dreggjar þess súpa og sötra, allir óguðlegir menn á jörðu. En ég vil fagna að eilífu, lofsyngja Jakobs Guði, öll horn óguðlegra verða af höggvin, en horn réttlátra skulu hátt gnæfa. Sálmur 76. Guð augljós orðin í Júda, í Ísrael nafn hans mikið. Skáli hans í Salem og bústaður hans á Síón. Þar braut hann sundur leiftur bogans, skjöld og sverð og hervopn. Þú birtist dýrlegur, ógulegur en hinn öldnu fjöll. Hinnir harðsvíruðu urðu öðrum að herfangi. Þeir sofnuðu svefni sínum og hendurna brugðust öllum hetjunum. Fyrir ógnun þinni Jakobs Guð hnigu bæði vagnar og hestar í dá. Þú ógulegur og hver fær staðist fyrir þér þú reiðist. Frá himnum gjörðu þú dóm þinn heyrin kunnan, jörðin skeldist og kyrðist. Þegar Guð reis upp til dóms til þess að hjálpa öllum hrjáðum á jörðu. Því að reiði mannsins verður að lofa þig, leifum reiðirna girði þú þig. Vinnið heit og efnið við drottin Guðiðar, allir þeir sem umhverfis hann skulu færa gjafir hinum óttalega, honum sem lægir ofstopa höfðingjana, sem ógulegur konungum jarðarinnar. Sálmur 77. Ég kalla til þín Guðs og hrópa, kalla til Guðs að hann megi heyra til mín. Þegar ég í nauðum leita ég drottins, rétti út hendur mínar nætur og þreytist ekki. Sál mín óhuggandi. Ég minnist Guðs og kveina, ég styn og andi minn örmagnast. Þú heldur uppi augnalokum mínum, mér órótt og ég má eigi mæla. Ég íhuga fyrir daga, ár þau sem löngu liðin. Ég minnist strengjaleiks mín sem nætur, ég hugleiði hjarta mínu og andi minn rannsakar. Mun drottin þá útskúfa eilífð og aldrei framar vera náðugur. Miskun hans lokið eilífð, fyrirheit hans þrotin aldir alda.
Hefur Guð gleymt að sýna líkn, birt miskunn sína með reiði? Þá segi ég, þetta er kvöl mín að hægri hönd hins hæsta hefur brugðist. Ég víðfræði stórvirki drottins, ég vil minnast furðuverka þinna frá fyrri tíðum, ég íhuga allar athafnir þínar, athuga stórvirki þín. Guð, helgur er vegur þinn, hver er svo mikill Guð sem drottin? Þú ert Guð, sá er furðuverk gjörir, þú hefur kunngjört mátt þinn meðal þjóðana. Með máttugum armlegg frelsaði þú líf þinn, sonu Jakobs og Jósefs. Vötnin sáu þig, ó Guð, vötnin sáu þig og skeldust og undir djúpin skulfu. Vatnið streymdi úr skýjunum, þrumuröst drundi úr skýþykkninu og örvar þínar flugu. Reiði þrumur þínar kváðu við, leiftur lýstu jarðríki, jörðin skalf og nötraði. Leið þín lá gegnum hafið, stígar þínir gegnum mikil vötn og spór þín urðu eigi rakin. Þú leiddir líð þín eins og hjörð fyrir Móse og Aron. Sálmur 78. Hlýð þú líður minn á kenning mína, hneigið eyrun að orðum munns míns. Ég vil opna munn minn með orðskviði, mæla fram gátur frá fornum tíðum. Það sem vér höfum heyrt og skilið og feður voru sögðu oss, það viljum við eigi dylja fyrir niðjum þeirra, við segjum seinni kynslóð frá lofstýr drottins og mætti hans og dásemdar verkum og þeim undrum hann gjörði. Hann setti reglu í Jakob og skipaði lögmál í Ísrael sem hann bauð feðrum vorum að kunngera sonum þeirra til þess að seinni kynslóð mætti skilja það og synir þeirra fæðast mundu mættu ganga fram og segja sonum sínum frá því og setja traust sitt á Guð og eigi gleyma stórvirkjum Guðs, heldur varðveita boðorð hans og eigi verða sem feður þeirra þrjósk og ódæl kynslóð með óstöðugu hjarta og anda sem var Guði ótrúr. Niðjar Efraims herbúnir bómenn snéru við á orustu deginum. Þeir héldu eigi sáttmála Guðs og færðust undan að fylgja lögmáli hans. Þeir gleymdu stórvirkjum hans og dásemdum hans hann hafði látið þá horfa á. Í augsýn feðra þeirra hafði hann framið furðuverk, í Egyptalandi og sóan héraði. Hann klauf hafið og lét þá fara yfir og lét vatni standa sem vegg. Hann leiddi þá með skýjunu daga og alla nóttina með eldskinni. Hann klauf björg í eyðimörkinni og gaf þeim gnóttir að drekka eins og úr stórvötnum. Hann lét læki spretta upp úr klettinum og vatni streyma niður sem fljót. Þó héldu þeir áfram að synga í gegn honum, að rísa í gegn hinum hæsta í eyðimörkinni. Þeir freistuðu Guðs í hjörtum sínum þeir kröfðust matar þess þeir gintust og töluðu gegn Guði og sögðu, skyldi Guð geta búið borð í eyðimörkinni? Vís sló hann á klettin svo að vatnið vall upp og lækir streymdu, en skyldi hann líka geta gefið brauð eða veitt líð sínum kjöt? Fyrir því reiddist drottinn hann heyrði þetta, eldur bálaði upp gegn Jakob og reiði steig upp gegn Ísrael. Af því að þeir trúðu eigi á Guðin ég treystu hjálp hans. Og hann bauð skýjunum að ofan og opnaði hurðir himinsins, lét manna rigna yfir þá til matar og gaf þeim himnakorn. Englabrauð fengu menn að eta, fæði sendan þeim til saðningar. Hann lét austan vindinn taka sig upp í himninum og leiddi sunnan vindinn að með mætti sínum. Hann lét kjöti rigna yfir þá sem dufti og vængjum fuglum sem sjávar sandi og hann lét þá falla niður í búður sínar umhverfis bústað sinn. Átu þeir urðu vel sattir og græðgi þeirra sefaðan, en meðan þeir voru eigi horfnir frá græðgi sinni, meðan fæðan enn var í munni þeirra, þá steig reiði Guðs upp í gegn þeim. Hann deyddi hina gildustu meðal þeirra og lagði að velli æskumenn Ísraels. Þrátt fyrir allt þetta héldu þeir áfram að synga og trúðu eigi á dásemdarverk hans. Þá lét hann daga þeirra hverfa í hégóma og ár þeirra enda í skelfingu. Þegar hann deyddi þá, leituðu þeir hans, snéru sér og spurðu eftir Guði og minntust þess að Guð var klettur þeirra og Guð hinn hæsti frelsari þeirra. Þeir beittu við hann fagurgala með munni sínum og lugu að honum með tungum sínum, en hjarta þeirra var eigi stöðugt gagnvart honum og þeir voru eigi trúir sáttmála hans. En hann er miskunnsamur, hann fyrirgefur misgjörðir og tortímir eigi, hann stillir reiði sína hvað eftir annað og hleypir eigi fram allri bræði sinni. Hann minntist þess að þeir voru hold, andgustur sem líður burt og snýr eigi aftur. Hversu oft þrjóskuðust þeir við hann í eyðimörkinni, hrígðu hann á örafinum.
Og aftur freistuðu þeir Guðs og móðguðu hinn heilaga í Ísrael. Þeir myndust eigi handar hans eður dags þess hann frelsaði þá frá fjandmönnum þeirra. Hann sem gerði tákn sín í Egyptalandi og undur sín í Sóan héraði. Hann breytti ám þeirra í blóð og lækjum þeirra svo þeir fengu eigi drukkið. Hann sendi flugur meðal þeirra bitu þá og froska reiddu þeim. Hann gaf engisprettunum afurðir þeirra og jarðvörgunum uppskeru þeirra. Hann eyddi vínvið þeirra með haglhríð og móberjatréð þeirra með frosti. Hann ofurseldi haglhríðinni fjana þeirra og eldingunni hjarðir þeirra. Hann sendi heifta reiði sín í gegn þeim, æði, bræði og nauðir, sveitir af sendubóðum ógæfunar. Hann ruddi braut reiði sinni, þyrmdi eigi sálum þeirra við dauðanum og ofurseldi drepsóttinni líf þeirra. Hann laust alla frumburð í Egyptalandi, frumgróða styrkleikans í tjöldum Kams. Hann lét líð sinn leggja af stað sem sauði og leiddi þá eins og hjörð í eyðimerkinni. Hann leiddi þá örugt svo þeir óttuðu stegi, en óvinni þeirra huldi hafið. Hann fór með þá til síns helga héraðs, til fjallendis þess hægri hönd hans hafði aflað. Hann stökkti þjóðum undan þeim, skipti þeim niður eins og erðarhlut og lét kynkvíslir Ísrael seðjast að í tjöldum þeirra. En þeir freistuðu í þrjósku sinni Guðs hins hæsta og gættu eigi vitnisburða hans. Þeir viku af leið, rufu trúnað sinn eins og feður þeirra, brugðust eins og svikull bogi. Þeir engdu hann til reiði með fórnarhæðum sínum, vöktu vandlæti hans með skurgóðum sínum. Guð heyrði það og reiddist og fékk mikla óbeit á Ísrael. Hann hafnaði bústaðnum í Síló, tjaldi því hann hafði reist meðal mannana. Hann ofurseldi hernáminu vegsemd sína og fjandmanns hendi príði sína. Hann seldi líð sinn undir sverðseggjar og reiddist arfleið sinni. Æskumönnum hans eyddi eldurinn og meir hans mistu brúðsöng síns. Prestar hans féllu fyrir sverðseggjum og ekkjur hans fengu engan líksöng flutt. Þá vaknaði drottin eins og af svefni, eins og hetja sem hefur látið sigrast af víni. Hann barði fjandmenn sína á bakhlutina, lét þá sæta eilífri háðung. Samt hafnaði hann tjaldi Jósefs og útvaldi eigi kynkvísl Efraims, heldur útvaldi hann Júda kynkvísl, Síón fjall sem hann elskar. Hann reisti helgidóm sinn sem himinn hæðir og grundvallaði hann að eilífu eins og jörðina. Hann útvaldi þjón sinn Davíð og tók hann frá fjárbyrgjunum. Hann sótti hann frá lambánum til þess að vera hirðir fyrir Jakob líð sinn og fyrir Ísrael arfleið sína. Og Davíð var hirðir fyrir þá af heilum hug og leiddi þá með hygginni hendi. Sálmur 79. Guð, heiðingjar hafa brotist inn í óðal þitt. Þeir hafa saurgað þitt heilaga musteri og lagt Jerúsalem í rústir. Þeir hafa gefið lík þjóna þinna fuglum himins að fæðu og villidýrunum hold dýrkenda þinna. Þeir hafa útelt blóðið þeirra sem vatni umhverfis Jerúsalem og enginn jarðaði þá. Vér erum til háðungar nábúum vorum. Til spotts og atlægis þeim búa umhverfis oss. Hversu lengi drottin ætlar þú að vera reiður, á vandlæti þitt að brenna sem eldur án afláts? Hell þú reiðið inn yfir heiðingjana sem eigi þekkja þig og yfir konungsríkir eigi ákalla nafn þitt. Því að þeir hafa uppetið Jakob og lagt bústað hans í eyði. Lát oss eigi gjalda misgjörða forfeðra vora. Lát miskun þína fljótt koma í móti oss, því að vér erum mjög þjakaðir. Hjálpaðu oss, Guð hjálpræðisvos, sakir dýrðar nafns þíns. Frelsa oss og fyrirgef syndir voru að sakir nafns þíns. Hví eigi heiðingjarnir að segja, hvar Guð þeirra? Lát fyrir augum vorum kunna verða á heiðingjunum, hefndina fyrir útelt blóð þjóna þinna. Lát andvörp bandingjana koma fram fyrir þig, leys þá sem komnir í dauðan með þínum sterka armlegg. Og gjald nágrönnum vorum sjöfalt háungina þeir hafa sýnt þér drottin. En vér líðið þinn og gæsluhjörð þín munum lofa þig eilíf, kunngjöra lofstýr þinn frá kyni til kyns. Sálmur 80. Hirðir Ísraels hlýð á, þú sem leiddir Jósef eins og hjörð, þú sem ríkir upp yfir kerúbunum, byrst þú í geisla dýrð. Tak á mætti þínum frammi fyrir Efraim, Benjamín og Manassi og kom oss til hjálpar. Guð, snú oss til þín aftur og lát ásjónu þína lýsa að þér megum frelsast. Drottin Guð hersveitana, hversu lengi ætlar þú að vera reiður þrátt fyrir bænir líðs þíns? Þú hefur gefið þeim tárabrauð að eta og fært þeim gnæð tára að drekka. Þú hefur gjört oss að þrætuefni nágranna vora og óvinir voru gjöra gísað oss.
Guð hersveitanna leið oss aftur til þín og lát ásjónu þína lýsa að við megum frelsast. Þú keyptir upp vínvið úr Egyptalandi, stökktir burt þjóðum en gróður settir hann. Þú rýndir til fyrir honum, hann festi rætur og fyllti landið. Fjöllin huldust í skugga hans og setrustréð Guðs af greinum hans. Hann breyti út álmur sínar til hafsins og teiningana sína til fljótsins. Hví hefur þú brotið niður múrvegginum hann, svo að allir vegfarendur tína berin? Skógargeltingarnir naga hann og öll dýr merkurinn að bíta hann. Guð hersveitanna, æst nú þú aftur, lít niður af himni og sjá og vitja vínviðar þessa og varðveit það sem hægri hönd þín hefur plantað og son þannig þú hefur styrkvan gjört þér til handa. Hann brendur í eldi og upphöggvinn fyrir ógnun auglits þíns farast þeir. Lát hönd þína hvíla yfir manninum við þína hægri hönd, yfir mannsins barni þú hefur styrkvan gjört þér til handa. Þá skulum við eigi víkja frá þér. Viðhald lífi voru, þá skulum við ákalla nafn þitt. Drottin Guð hersveitanna, snú oss til þín aftur. Lát ásjónu þína lýsa að við megum frelsast.